Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 4 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. I annan plis ki 1200 ka pozitif COVID-19 dan pei e Minister Lasante pe demann dimoun pour pran zot vaksen e bann ki'n deza pran pour al pran en trwazyenm doz. Kliyan Airtel ek Cable and Wireless pe aprezan ganny sarze pour sak segonn ki zot servi ler zot fer call mobile lokal, olye par minit parey oparavan. Lapolis i dir ki son bann travay pandan letan festivite in satisfezan, malgre de aksidan fatal pandan sa letan lafen lannen. Nou pas aprezan lo bann detay. Minister Lasante in dir ki sitiasyon COVID-19 dan pei i tre enkyetan, la ki in rikord en pe plis ki 1200 ka pozitif. Sa i en gran logmantasyon ki'n plis ki double lakantite ka ki'n annan dan mwens ki en semenn. Bomaten, kot Sant Lasante Mont Fleuri, ti annan en ventenn dimoun dan laliny pe espere pour fer zot tes COVID-19. Menm zafer kot lopital Anse Royale, kot en bon pe dimoun ti'n osi al teste. Sa, la ki lakantite ka COVID-19 in plis ki double dan mwens ki en semenn. I annan 1206 ka pozitif ki Minister Lasante in rikorde. Ladan lamazorite ka i lo Mahé, 1141 ka. Lo Praslin, i annan 37 ka, La Digue, 23 ka, e senk ka lo lezot zil. Lakantite ka lanmor osi tou in ogmante sorti 131 pour vin 134 depi ki premye ka COVID-19 ti rikorde isi an Mars 2020, in annan 25 610 ka e ladan 24 270 dimoun in rekipere. Minister Lasante i dir ki dan tou distrik pe raport bann ka. An vi sa gran logmantasyon ki Minister Lasante pe rikorde toulezour, sa i fer ki plis dimoun i an izolasyon oubyen karantenn, e sa an retour i annan en lenpak lo bann landrwa travay. Minister Lasante i dir ki i pe bezwen revwar son stratezi izolasyon ek karantenn. Pe annan plis dimoun ki pe ganny admit lopital, me zot kondisyon pa tro sever. Lamazorite ki zot ka i grav i bann ki pa'n pran vaksen. E la, Minister Lasante pe fer rapel ki nivo iminite en dimoun kont sa viris, swa apre ki'n malad oubyen in pran vaksen, i diminyen avek letan. Alors, i pe ankouraz dimoun ki pankor pran vaksen pour al pran, e bann ki'n pran toulede doz pour al pran en trwazyenm doz pour protez pa zis zot lekor, me dimoun otour zot. Vaksen pe donnen kot klinik Beolière, Anse aux Pins, Beau Vallon, Anse Royale e ansyen Sant Lasante Lazenes Mont Fleuri, Praslin dan klinik Grand Anse e La Digue. Pour dimoun ki santi zot pe ganny serten sentonm COVID, sirtou lafyev, zot kapab al fer tes kot klinik Glacis, Mont Fleuri ek Baie Lazare. E dimoun i osi kapab al fer tes COVID kot lopital Anse Royale, Sant Lasante Anse Boileau, kot Stad Lanmizik Rivière Anglaise. Lo Praslin, tes pe fer kot vye lopital Baie Sainte Anne e La Digue dan en batiman anfas lopital Logan. Kliyan Airtel avek Cable and Wireless pe aprezan ganny sarze pour sak segonn ki zot servi ler zot fer en call mobil lokal, sa olye par minit parey ti ete oparavan. Sa i vin swivan lamannman dan lalwa broadcasting e telekominikasyon. Ziska lafen lannen pase, dimoun ki servi telefonn portab isi Sesel ti pe ganny sarze lo en baz par minit pour tou call lokal ki zot fer. Par egzanp, si en kliyan i fer en call pour 10 segonn e en operater i sarz 4 roupi par minit, sa kliyan ti pe ganny sarze 4 roupi, ki pri pour en minit, olye 67 sou ki ti pour sa 10 segonn ki'n servi. Me avek lamannman dan lalwa broadcasting e telekominikasyon, apartir komansman nouvo lannen 2022, sa i pe nepli leka. Diferans ki pou annan la from le 1er Zanvye, se ki dimoun pou ganny sarze dapre segonn ki zot servi, dan plas dapre minit. Si zot call pankor ariv en minit, zot pa pou ganny sarze pour en minit. Zot call pou ganny sarze dapre segonn ki zot in servi. Selman bann ki lo unlimited plans, sa i pa pou afekte zot, akoz zot annan en fixed rental. E lo kote enternasyonal osi, eski sa i aplike? Non, pour le moman non. Pour le moman i zis pour local calls. Lo kote Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, i dir ki sa lamannman dan lalwa ti neseser akoz kliyan dan bokou ka pa ti pe ganny bon servis anba bann kondisyon ki ti egziste. Ler nou get statistics an term kantite call drops, savedir kot en call i koupe, ok, nou war sa i ase signifikan. E sa i fer ki en konsomater i ganny penalize finansyerman akoz sak fwa ki en call i drop, ki kapab pour plizyer rezon, swa sinyal kot coverage i ete pa bon, swa akoz i annan en problenm network, konzesyon lo network, oubyen en lerer lo network, sa dimoun i bezwen reinitiate son call. E ler i reinitiate son call, savedir i bezwen, i konmans ganny sarze ankor par minit. E call, zeneralman, lo mobil, i pa ganny konsidere konman bon marse. Manmzel Pouponneau i dir pour bann lakonpannyen telekominikasyon parey Airtel, i posib ki o konmansman zot a perdi en pe reveni. Me DICT i dir sa i riske tanporer. Pour nou, nou pe get li lo kote customer satisfaction. So, si kliyan i pli satisfe, then obviously nou ganny plis kliyan, nou benefisye dan sa lot fason. I pa vedir ki nou pe al fer pri monte lot bor pour nou counteract sa perdi ki nou pe perdi la. Nou pa anticipate ki pou annan en gran perd par bann operater mobil. I posib ki zot pou perdi en serten kantite reveni akoz si ou mazinen ki en dimoun ti pe fer en call 30 segonn prezan, olye i pou ganny zis 1 roupi 96 rather ki 3 roupi 95, definitivman i en perd reveni. Me selman, an menm tan, zeneralman, ki arive, se ki ler kou servis telekominikasyon i desann, sa nou'n war pour plizyer servis, se dimoun i servi plis. So, posibleman, i kapab lo konmansman, zot a war serten perd, me selman, ler en dimoun i santi, i pa santi sa konsern pour li veye konbyen pou kout li, so i annan sa tandans pour servi plis sa servis. Sa sanzman pou benefisye prensipalman kliyan ki servi servis prepaid. I annan plis ki 60% dimoun ki servi sa servis isi Sesel e zot ordinerman ganny sarze pli o pour en call ki bann ki servi servis postpaid. Lapolis i dir ki son kanpanny Arrive Alive in al ase byen, menm si in annan de ka aksidan fatal. Bon, rapel ki ti annan en aksidan le 31 Desanm e osi enn lo konmansman 2022. Lapolis i dir ki zot in vwar en gran amelyorasyon dan konportman dimoun an zeneral pandan sa moman festivite, konpare avek bann lannen avan, me par kont i annan konsern an sa ki konsern sekirite zanfan. Lo kote trafik, apard serten pti aksidan, in annan de ka fatal. Enn le 31 Desanm ki ti arive Au Cap, e lot le 1 Zanvye Anse Boileau. Sa msye ki ti enplike dan aksidan le premye, Anse Boileau, in pas ankour ozordi li, e in ganny rimann pour 14 zour. Lapolis ti pe asiste en msye ki ti sou, anba lenfliyans lalkol, e i pa ti pe vreman kapab konport son lekor lo semen, ouswa tenir li byen. E pandan lenstans ki lapolis ti pe asiste li pour anmenn li kot kordgard, zisteman petet pour esey etabli kontak lekel li, kot i reste, and so forth and so on. E malere, se la ki sa aksidan fatal in arive. E i malere osi pour dir ki ler ou tap trwa dimoun, ou dan en transpor, anba volan, ou tap trwa dimoun, mon krwar i responsabilite moral pour en dimoun omwen arete e port lasistans, vwar ki kondisyon sa bann dimoun ki ou'n tape. Pour tourn lo sa ka le 31, Au Cap, nou aprann pour dir i swa bodyguard, swa drayver VP Afif. E dapre konpran, son tretman in diferan avek lezot dimoun ki'n involve dan aksidan fatal, kot zot ganny arete, ganny met anndan. Eski le ka? I annan plizyer ka dan lepase ki mwan, ler mon'n la around, i annan dimoun ki'n ganny tape, ki'n perdi zot lavi, e i annan sispe ki finalman apre in vin akize, pending lanket, ki'n ganny large. I annan ki ganny large, i annan ki ganny arete. Dan sa konteks, par egzanp, Anse Boileau avek Au Cap i konpletman diferan ler ou pe get li dan en sans. Par lefet ki tou keksoz i evidan dan Anse Boileau, dan case Anse Boileau. Right? Me dan case petet Au Cap, i pa neseserman annan en rapor ki'n antre, sa madanm in koup deryer transpor, me lapolis li, i pe fer lanket pour etabli egzak sirkonstans. Ou konpran? I pa neseserman direk, direk pour dir sa msye i at fault, ouswa sa madanm i at fault. Donk se pour sa rezon ki mon panse ou avek fer lanket dan case, zot in petet met an konteks avan pran serten desizyon. En keksoz ki lapolis in dir in vwar alarman pandan sa letan festivite, se lakantite zanfan ki ti dan semen tre tar e bokou fwa san sipervizyon adilt. Bokou zanfan in ganny vwar lo semen, right? Petet zot pe zwe, kalite zouzou ki'n gannyen pour Nwel lannen, zot pe zwe kate lo semen. E sa mon krwar i ase danzere an relasyon avek apel ki nou ti fer semenn pase, ler sa garson 7 an ti pre pour noye lo Praslin. De semenn avan, ti annan en garson ti pre pour noye Anse Marie-Laure. E i annan en ensidan ki'n raporte ki nou pe investigate, par egzanp, i annan en pti garson avek en pti fiy ki le de zot ti pe al laboutik tousel, enn 8 an, enn 10 an. E i annan rapor ki i annan en msye ki'n attempt pour koz dimal sa pti fiy. Me erezman in ganny sans taye. Donk, ankor enn fwa, lapolis pe demann manm piblik, sirtou bann guardians, bann dimoun ki annan sipervizyon bann pti zanfan, ki dan custody, pour et pli vizilan, et pli responsab, pli atantif. Lapolis i azoute ki plis konplent ki zot in gannyen, in problenm tapaz dan bann kominote. I annan konsern ki'n reste vizavi tapaz, lanmizik, disturbance dan bann kominote. E mon panse sa i petet akoz bann dimoun pa ti pe ganny drwa, petet kit zot lakour pour al group dan lezot landrwa, and so forth and so on. Neanmwen, lapolis, kot nou'n ganny bann rapor, nou'n reponn, e ankor enn fwa, sa ki lapolis i apresye, se ki i napa sa provokasyon ouswa entimidasyon, kot ler i annan dimoun ki'n ganny aprose, i annan ki'n ganny rod vreman severman, e zeneralman, in pas ase byen. De lensidan serye ki'n osi arive pandan sa peryod festivite, i en ka kas batiman e vole kote lakonpannyen lwe loto lo Praslin, ek en Kia Picanto ki'n pran dife Anse François, Pointe Larue. Dan foutbol, AFCON, African Cup of Nations, ki ekspekte fer ankor dan de trwa zour Cameroun, SBC in dir ki i pa pou kapab pas sa bann match foutbol. Rezon pour sa, se akoz pri ki African Union of Broadcasting, AUB, ti pou sarz SBC i tro ser, e sa dapre SBC. SBC pou bezwen pey AUB 100 000 ero, ouswa apepre 1.6 milyon roupi, pour li kapab ganny permisyon pour pas sa bann match foutbol an direk. Dan konteks bidzeter e osi ekonomik, SBC pa pe kapab pey sa kantite larzan. Sa bann match African Cup of Nations i ekspekte zwe apartir le 9 Zanvye ziska le 6 Fevriye. Pe anmenn nou a lafen bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.